Ebuka, call na. Hey, na this thing I wan see. A to Z Big Brother Season 5 Lockdown Analysis. Yes, so Laycon is the winner of Big Brother Season 5 Lockdown. So make we see the last minute campaign, and also make we see how they begin dey evict the housemate dem one by one and how the show take shele. E go sweet una belle no be small. This step by step for people wey no watch the live eviction show. Yes, so Big Brother Naija Season 5 finally coming to an end. No be small hustle. People don hustle for their loved ones, you know. The people wey they want make they win the game, they don really hustle for them, you know. The ones, even Laycon, wey be say na him been get like the highest campaign, the ones wey don draw am o, they don draw am o, the ones wey they don sing for am o, they don sing for am o, the one wey they don do comedy for him head o, they don do comedy for him head. All be say make their favorite win. Oh yeah, Laycon, Laycon. You say you see me as an icon. Don't leave me lonely like Akon. So baby, hip hop hooray. Fierce Nation. Laycon. Vibe. Hey, yo, Laycon. Scanny, sir. What if you wave this? Study some for the man them. Oja. Yori, bye. She remember me sorrow. The ones wey don chop beating, or they don chop, like this boy, no be small beating chop. But I no fit put the video here because of YouTube dem, they no go like am. Jeje, na dem call me come say ma come collect car go vote. Ma go vote for Dorothy. And Dorothy no be my person, na Laycon na him my person. Na I come use the car vote for Laycon. Then they come, I come vote for Dorothy one. Na I come use the remaining car vote for Laycon. Na they come notice. They beat me. Now as I dey all my body, na now I don go buy body pain come take. Even my money wey dey my pocket, they collect am for my hand. I be cleaner for one hotel. Na im they call me for the hotel wey they dey do vote. They say make I come vote for Dorothy. They no wan gree. Now, right now as I dey, my body all dey pain me. So Ebuka don stand with him mic o, work e don start, and the first person wey leave the house na V. Na so she come hug all the housemates dem. No be small thing o, my people. No be small thing wey Ebuka come ask am say, ah, wetin dey happen na? Wetin dey shele between you and Oga Neo relationship? Na she say, ah, as e be so, say she and Neo, they never still figure out themselves well, say but they get healthy friendship, you know. But Ebuka come ask am say, ah, as at yesterday, una still break up, and I no even fit recount how many times say una don break up for inside house. All right, my correct, correct people dem, after they evict V, na it o wey Rema come enter stage, come dey sing, "I too like woman o, I too like woman o, I no dey lie, I no dey lie." When you hear person dey sing, they don't know dey lie. You no dey hear wetin they talk, know say e no sabi sing the song. All right, so now Ebuka come fall in again, tension come come again, bang, bang, bang. And the next person wey Oga Ebuka come evict comot for the show na Neo. Ah, Neo, bye bye, bye bye. You don try, no be small. Congratulations. All right, so during Ebuka interview with Neo, he come ask am say how far with him and V relationship, say they don break up like 600 times, that him don even lost count. Na him Neo come yarn am say, ah, at all, at all, na him go bad pass, so him go give V her time. That he no dey like to dey rush, that he will give V her time because he don go through some kind relationship gbege for the past. Na Ebuka come ask am say, does it mean that you don break up with Neo, V? He say no, that one no be like that. That even V sef know say two of them, they still dey. Alright, so the first person wey come sing musician sing na Fireboy wey come sing say about Delilah o. The next song wey come sing say I dey cast a spell on man. Ojaga jaga, I dey think anything, anything. My people, no be everything person fit do. I don't know how to sing the song o. Then the last one come say him be champion, so equation come balancing. Alright, also as Ebuka come enter house again, e come remain Dora, Laycon and Nengi. No be small thing o. Na im the thing come dey hit kekekekep, kekekekep, kekekekep. Na so my heart dey hit join am, and I know say many people heart too dey hit join am. Na im finally Ebuka come say na Nengi o. E come remain Laycon and Dora three. Alright, so Nengi come meet Ebuka for stage. Na im Ebuka come dey ask am say, ah, is she feeling disappointed? She say, ah, no, she's not feeling disappointed o, that she saw it coming. Na I say, ah, why you say you saw it coming? Shebi you dey talk say you came to win. I say, eh, as she enter show now, she gats dey positive. Say everybody come the show to win. So as she enter, she gats dey positive and those kind yarnings. Na Ebuka come ask am about her life after the show. She say she go go do her business, yo. Then she go also further her education. Alright, so he come ask am about Ozo, say they don end their friendship, in quote. Ebuka come do those two fingers in quote. Say wetin dey happen to shele, wetin dey pa. Now she come say that they don even end am a million times. Then come ask am say whether how wetin she dey look at after the house, say e go end true true. Na she come tell am say let's see how it goes. That's a smart answer. Alright, so na im Big Brother come call Dorathy and Laycon, say their time for Big Brother house don expire o. Say make dem leave the Big Brother house. Na im dem come hold their hand together. Ah, dem follow carry their heart for their hand o. Dey waka dey go. Una know say the winner na for stage, na im dem go call am. So the last performance before they go call the winner na Mayokun and Davido. So Mayokun na im first open the stage, come dey sing. Na im Davido come join am. Immediately Davido just enter stage, people begin dey shout. I come say, ah, Davido na really man of the people. People too love this guy. E come dey sing im latest song, Fem. People just dey para, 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 para for me o. So the two finalists, they don enter stage o, Laycon and Dorathy. Na im Ebuka ask dem say, ah, dem dey surprised? Dem say, ah, dem dey extremely surprised o. Dora say she dey extremely surprised o. Laycon say, ah, him na im song him bin come to promote o, he no know say him go reach finals o. Na it o wey Ebuka come still ask dem say wetin wey dem think say dem do right. Dem say, ah, say dem don't know, dem don't know, dem don't know. Na im Ebuka come show dem the recap as usual, usual recap of the show, their time in the house and all that. Alright, so na he come ask Dora say, ah, wetin be her plans outside the house? Na she say na to focus on her business, you know, get the bag, like bag of money. How she no go call bag? E don dey close to 85 million like this. If you no remember bag of money, na your village people dey follow you, ne? So he come ask Laycon say wetin he go like to do outside house, abi na only singing? Na im Laycon say, ah, as him come for the house, him don discover say him get many many talent o. Him don discover say him sabi sing, no, he sabi dance. He don discover say he sabi act. So him fit act the stubborn neighbor, the crazy neighbor, all those kind comedy parts and all that. So finally, the Big Brother Naija winner was pronounced, and it's Laycon, Laycon.